mandithathe ilithuba ndizibulisele kwisizwe samakhosi kwakhona ndisithi mandibuye kuba ndinomuntu obuze ukuba yintoni i-referendum kwenye ii-comments zevidiyo endizenzileyo ndithi mandikhawuleze ke ndiathende kuye bethunana ndizawugawulwa ndiwarhuqa ke uba ubambanga uyose uphinde uresearche. I-referendum inkqubo uvoto eyahlukileyo kunale ye-local government elections okanye ye-national general elections. That is, akukho zi-political parties zivotelwayo, akukho zi-members zivotelwayo, kodwa kuvotwa kumbuzo lowo ukhoyo ukuthi siyavuma ewe okanye hayi. Lo nkqubo leyo ime njengolo hlobo, kubuzwa wena uyi-individual xa ufika kwi-ballot box ibuza wena ukuba uyavuma na ewe hayi, ibe nguwe othi ewe ibe nguwe othi hayi wena mhlali. Awufiki kukho intloko yomntu phaa okanye kukho iflag yomntu othile, no, kufika kukho umbuzo. Isiphumo salo mbuzo ke ngoku siso esizawudicide ukuthi ilizwe lithathe siphi isigqibo ngokuthi ibe na 51 plus i-percentage yakhona evuma ethi ewe. Ukuba ke ngoku ibe ngaphantsi ko-50, then which means ayiphumelelanga i-referendum. So sawuthi iza njani kwi-context yase-Republic of South Africa? Okokuqala, i-referendum ukuze isebenze funeka ibe yi-act. So i-South Africa inayo i-Referendums Amendment Act of 1992. Ndithetha ukuthini ke xa ndisithi i-Amendment Act of 1992, because that was the last time it got amended ukuthi abantu abamnyama nabo bangayinxalenye le nkqubo yolu voto. Siyayazi ukuthi in 1960 i-Republic of South Africa was founded through the same process ye-referendum before yayi-Union of South Africa. 1958 uFervoet uthe awuba yinantsi i-prime minister wakhokela iphulo lokuthi bafuna uphuma phansi kwesandla samangesi kuba 1910 basayiniswa i-Vereeniging Treaty, i-Treaty of Vereeniging, so to speak, sorry. Baphela ke ngobefakwa phansi kwamangesi, la provinces zabo zimbini, i-Orange Free State ne-Transvaal, zafakwa phansi kwenantsi kwe-Union of South Africa, kwabe ke ngokulawulwa amangesi. Yiyo le nto abantu bakudala baba niyakhumbula amagama eepeni kwakho neponti sisuka kuloo magama ngenxa ye-Union of South Africa baniyakhumbula. Yiyo ke ngoku kwakuko nalapha esiXhoseni sasidibana namagama ekuthiwa yi-2 rand, kuthiwa yiponti inantsi ke, that is xa uyitransfer xa uyitshintshe uzakucinga ngepound nepeni. But kwangena irandi ke ngoku ngo-1960 and then yatshintsha waqala wathathwa ngesisenti nangerandi. Apho ndiza kwinto ithi ke ngoku uFervoet uthe awuba yi-prime minister ngo-1958 waqala eliphulo, but kwacacile uba kwangekho referendums act ngelaa xesha, so waqala iphulo sisibabe imajority epalamente wenza ibill, i-referendums bill, wayilontsha loo referendums bill leyo ngo-April enyangeni nge-23rd, and then ithe yawupasa ngonantsika ngoJuni nge-3rd laa bill yangumthetho ukuthi kukho i-referendums act South Africa. Bayisebenzisa nge-5th ka-October 1960. Yonke le process bayenze ngexesha eliyi-1 ngonyaka omnye, bagqiba lontsha i-referendum ngo-October nge-5 ka-October, yaphumelela i-referendum ngo-52.29%. Babe bayayilontsha i-Republic of South Africa. Uthanda kanjani? But ke ngonantsika i-Republic of South Africa was officially constituted nge-31st ka-May ka-1961. Yabe yaqala i-country ekuthiwa i-Republic of South Africa leni nayo today. Now i-politicians ezikhoyo ngoku azinixeleli lo nyaniso leyo kuba ngo-1992 ukuze kubekho le dispensation intsha ngoku ikhoyo lulawulo lutsha whereby sibona sikwazi nathi uvota sesithini, kwenziwa i-referendum ngo-FW de Klerk eyenza nabantu bakhe abamhlophe bebodwa ukuthi bayavuma na ukuthi bangaqhubekeka enze utshintsho olukhoyo. Yiyo le nto ke ngokubona sinale new dispensation ikhoyo le igcwele corruption today. Apha i-ANC yona yabona ithuba lokuthi kuvule isithebe sidle, kuba bekwathi uDe Klerk xathi zikhona ii-referendums ezintathu endifuna sizenze before sivumelane ngomgaqo siseko. Apho khona nathi sasaba inxalenye yezo referendum. ANC ngomlomo kaSakhi Macozoma yathi is a delaying tactic. So i-referendum ke ndizama ukuthi ke yinkqubo elolo hlobo evulela mna nawe
ncakasana ukuthi sivote kumbuzo, not kwi-political parties. Awuzuvota kwi-UCOSA, ungazuvota nakophi nombutho. I-UCOSA imele elophulo ukuthi sifuna lonto sisizwe ukuba yinto kwakumele yenzekile leyo ukuya phambili. Akhona namazwe apha eAfrika abenayo i-referendums, oCongo, even neZimbabwe namanye amazwe, maninzi amazwe abenayo anazo i-referendums act apha eAfrika, and ayisebenzisile before. So apha eMzantsi Afrika i-politicians azithethi ngalo because yayazi into yoba zathini, zasivimba, zavimba abantwana begazi, zavimba isizwe ithuba lokuzikhethela ukuthi lifuna ulawula njani nange-country. Yingako ngosisithi kwisi-UCOSA ukubuyisa ilizwe lamakhosi emakhosini, isizwe masiphakame sisonke sihambisane ne-UCOSA namakhosi kwisiphakamiso esithi sifuna i-republic referendum, sizotshintsha igama lelizwe. Izawusinceda entweni ekutshintsheni igama lelizwe. Imithetho ekhoyo ngoku esingahambisani ebulala isizwe simnyama nenika amandla abantu abamhlophe balawule i-politicians behind the scenes thina while sivotela zona, kanti zona ziyathunywa zisebenzela bona. Azawuphela ngolo hlobo. So ndizama ukuthi ngalo magama uba isizwe siyaphakama ngawo lo mzuzu while sisene-referendums act ekhoyo esivumelayo ukuthi singavota singazange savota nakanye sisizwe simnyama kodwa kuthiwa sikhululekile. Eli lixesha lokuthi sifune i-republic referendum engekafiki even u-2029. I-UCOSA ikhokela loo nto ithi masibuyiseni umhlaba wamakhosi nowesizwe, sizophuma ematyotyombeni, sizophuma intlupheko, sisuse abanomgugwana bamele abantu abamhlophe abangasifuniyo thina sizwe simnyama, abangosomashishini nabanika imali ukuthi bacinezele isizwe. Bawafakile ke namanye amakhosi kwinto ze-business, kusoloko kuthethwa nge-business opportunity. Asifuni amakhosi, mandiyiphinde, amakhosi awafuni business opportunities, afuna ilizwe lawo